So abarrau in sos de arresorgia, piciocheddu de. Sos tacones. E anes li nas tue, deo so chistionande de verso su trintabatoro, su trintachimbe, unini trataban meda in su biadu 'e babbai, in cust'omine, e donni annu no che piabat o a mimmi o a su biadu 'e Giuseppe, po li dare atentu peus de pa, peus de arpa teniat. Ma bi unini anes e vadia tenia anes chi non fut possibile de lis astringher. Poi unini anes abbistos, pare pare a li lu nabat sa razza. Veramente unini prus costudiaos, prus addestraos sos anes. Oje, oje sos anes de oje non connoschen, non connoschen su mere. Nde l'apo connotu a Giuseppe Sedda, Seddone, non custu Seddone, su babbu de custu. Nde l'apo connotu su babbu de custos cuinos. E borta borta no essere finas galu paadigu, mi tiu Micheli Cuinu. Unu cane chi si nabat Picinu e 'udit de custos de custos grigios isciurios, s'orgolinu isciuriu, mannu de custos ispinones, non fut mancu de custos piludos comente nde minda, no. Insomma, unu pilu regulare, là. No est chi esseret unu unu cane a raspinu comente sunt sos canes de casa. Ma canes però, a mi cumprendes, non nde bi 'udit cristianu chi li podiat astringhere a sa capa. Se non che s'aret piau un'atretzu e li aret ghetau a sa collana sa 'uturada a lu tirare, ma bisongiu chi l'aret mortu, si nono non fut possibile de si render. Deo non nd'apo connotu mai, finas a como a pagos annos. Non sun s'istripa de sos canes chi sun chi sun dannargios, no. Est a sos canes non sun imparaos, però sos canes de prima po mene 'unin abbistos. Los imparaban, per esempio, si comente sos canes sun periculosos a si ghettaban a pizu. Si lu bidian impunnau, per esempio, a giughiat idea de si ghettare da pizu, de l'andare da dossu a un'ateru estraniu, lu cistian, l'imparaban, comente li ghettaban sa boe, issu si ghettabat derettu a terra, invece como sos canes non cumprenden nudda. Per esempio b'at nois ateros ando bi 'unit cust'istripa 'e canes. In su cubile si andabat unu estraniu bisongiu chi aret mutiu dae largu, a narrer o Branchisciu, o Raffaele, o Tizio e Caio, a narrer mi ca so bininde e poi naban accapiae sos canes. Oje totu custu non lu 'aen. Custu lu liscit finas babbu tuo, lu liscit finas su babbu de Raffaele, lu liscin totus custos antzianos. Si andabat un'ateru cane estraniu, unu cane de 'oras a su cubile, lu 'idian là, lu 'idian. Invece sos de oje nen tocan a su cane, nen tocan a pessone angena, nen tocan a nisciunu, antzis chi andat unu po che piare carchi cosa opuru po visita a unu cubile, si che andan a un'ala, si fichini sa coda in terra e si che andan a un'ala, ma unu tempus però ja che lis braviabat. Sa bona parte b'at 'unin grigios, o grigios craros o grigios isciurios. De cussos orgolinos isciurios propriu, de cussos ispinones là piligrussos, canes de resistenza, non funin canes britorosos comente sos de como. B'at deo so abarrau su chimbantatres, cun Duarche. Bi 'udit finas custu Battista Iscoau chi s'agatat E giughiabamus tres canes meos, duas feminas e unu mascru. Alisis a cando a nois amus mantesu sos canes totu s'isberru acapiaos, pro more ca li piaban paura sa gente a benner a su cubile. B'at ite canes sun. Acapiaos, su note los isciapabamus. Però si no ch'arbesciat cun sos canes isciapos pariat ca fiant sos dimonios, nos briabamus a tretu de nos gherrare tra nois ateros, tra frades, biu babbai, biu custu Battista Iscoau e nde biu de duarchesos puru. Ma canes però là. Eh si si, si pro variatzione b'at sos de sos de sos de. Sos de sos muiccios de su tempus unini mengius galu de sos de sos cussuccios, unini prus prus venenosas, là, non funini tantu mannos, però nde biu de sos cuartanos de mesu arena, ma unini bellos ti nau, non ti podian disigiare mengius. Nd'ana tentu finas custos custos botaros, custos correddos, anes bonos. Semper dae sos bicones a sos bicones li sun inizios, dae tia Addai li unini parentes. Quasi totus tenian anes bonos. Nde lis apo connotu a sos manias mannos deo, anes bonos, anes de beru, nde lis apo connotu a sos arestes mannos, a su babbu de custos sos fizos de Preda Areste e so a Preda Areste e a Pilato Mannu là e Antoni Areste. Nde tenian quasi totus. Nde lis apo connotu bellos a Addai, nde lis apo connotu bonos a sos bicones, nde lis apo connotu bonos a sos muiccios. Anes anes de prima vaglia tenian là. Però comente acapiu li apo connotu torramus a tiu Micheli Cuinu e a Giuseppe Sedda Seddone, bellos, bellos. Finas tiu Antoni Emina l'at tentu unu bellu cane de acapiu. Biudi su biadu de su carrale, Micheli fiat atzerau in Testoni e in Giuseppe Pottore e deo fia atzerau in Sarvadore Pottore. S'atongiu 'e su sessantunu L'apo nau a Micheli che l'apo mutiu dae larghittu e l'apo nau, beni, l'apo nau innoe, l'apo nau bi est cracchi cosa, apo nau, bi depet esser margiane, apo nau, batila sa istrale. At batiu sa istrale e amus postu in fatu semper seande, comente seabamus aendeli sa ala, custa ane fiat una radica grutza, sa ane avanzabat semper a dae innantis. Finas a antu che semus arribbados a fundu de s'arbore, sa radica si ch'est acabada e issa est intrada a drainto de s'arbore e s'intendian s'istrìscinu, sos isgagàcios de sa 'ane, pariat 'alu 'idende sa 'ane. Comunque est essia issa a marcia indietro e essit in margiane aferrau a mola 'e surcu, però margiane che 'ut belle mortu. Beh a l'iscies a biudi duos nodieddos gosi, a no apo cherfiu de che li tirare a margiane mi che soe artiau a cuddos nodieddos e e giughio aferrau a ando aferrabo a margiane pirinciabat sa 'ana, ando aferrabo sa 'ana pirinciabat a margiane. Non non che fiabamos finas chi l'apo dadu una pariga 'e iscucajadas de che li tirare a margiane dae buca. B'at ite ite sergia giughiat sa 'ana. Ecco s'urtima 'ana chi at isperdiu mea est istettia.